Bye bye. Khulat. Ei umna Switzerland. Ei phutna tieng Bible chang hung veng ei ta, Korinth khatna bung 15, chang 11 khan. Hi thawinawkna khawm hi khang pa khan a nih. I mawn theia i phumin a um a, mawn thei naw kei thawiin a um. Meli tiel tak i phumin a um a, a roinpuina kei thawiin a um. Rat inawng tak i phumin a um a, a sinthawna nei tak kei thawiin a um. ti hi ei hriet a, ei Bible chang ei hriet angin. Te hi Adam an thawka siam a ni sikin mihriem ngei sin a. Pila mi siam a nih a, pila mi siamna ngei hi hmel thiang taka phumin a um a. A hmel siena hatsa lawi ngei tinreng a phumna a nih ti ei hriet a. Kan khawm ei hriet a, chimu ngei khawm ni sien la hmel siang takin ei. Hi hmuna hin mawn thei lawi, khawi maw mawn thei lawi ei ti chu, Naratha a nih ti hi ei hriet a. Ei reng a hin hi thawi nawkna hi ei lan thawi ngei rang ei ti, Bible khawm ni sien la mi hril a. China thupuong ngei ei hung hriet takin hi hmuna hin bung rukna ngei. A nun a sapu ngei mawr di, var chuoi lei an mu ram. Ama reng pa roi zing nakin, a zing awm khai naw ni. Ama ki am rang, tuirala ein kan suol le chu, belri te min pakin la hoi tak ei thaw rang, Jisu le kumtuang hung um rang. Tang tiang lawn nawk ila. Hin a lei tia. Reng sin thei Pathien hi ei suopuipa Rithla hi ṭhuoi inla. Ṭha a ti taka kha sikin, ei rengpa Jisu Krista zara kumkhuo kan ringna chang ranga thawi nawkna tuongna chu inning hlak loia i tuong i tin. A taksa hi, a taksa hi pil chunga pil chu. Chu pil kir nawk rakin ei hla ta ka nih. Kha nung chu hi thu hi i sir rang. Ei umna in hi ṭet khawm sela, riwana in kuta sin i naw kumkhuo ka um rang. Pathien ziang a ta i det ei nei a nih ei ti ei hriet. Khante riwan ri thawkin rawl ki hriet a. A tun ri thawkin chu puma pa a. Thi hei chu a hoi pek. An sawlna chu ringam tang an ta. An sinthaw theina khan zui rang sikin. I hla ri thiakin ei ti. Amen. An von ṭam khai naw ni a, i ni em khai naw ni a, i lum reng reng khawmin deng in thei khai naw ni. Bera nai reng thung mun in laina um kha. A vengtu ni tang a ta, ringna tuikuong hei thuoi a ta. Khante Pathienin an mita mitthli mawr ding run fai tang a ti. Amen. Amen. Tun Pathien kuom inrawkna dawn ei tai rengin, sinna tieng sat umna dawn klen ei tai rengin ding. Kin Pa Pathien. Tuna na Bible ngei kin hriet a kin reng pa. Hi a vien sa, a vien sun. Hi kin upa Peilien Ngul. Hi Malaysia taka phumin kin um a. Khawm ni sien la thawi nawk ni chu. Mel sa taka inthawi nawk rakin. na kuta nang ki nung inlan nawk sa. Aw Pa, insungkuo ngei khawm ni sien, nangma Bible ngei, thupuong ngei inriet tak hi. Hi ngei hi Rengpa, nangma hi ram aw len chu chapna ram, mithi takna ram, intakna ram kin ni a. Hang ei mawr ti khawm ni sien la Rengpa, nangma lampui na leisatna hmun chu a hawi a, kin mitrithina ngei kara khawm ni sien la, nangma na suk a. Pa, hi a vian hloi tieng khawm ni sien la, a nai a te ngei khawm ni sien la, nangma na ra than thiang, an kal chawina, an sing insana, an zalna, nangma na ra than thiangin zung awmpui ngei rawh ti chun na min ko kem nawk sa. Ei Rengpa Jisu Krista, Pa, na naipa ra than thiang sat vurna chu, ei nangma na bera ngei kawm ring kawngkarin um raw se. Amen. Ai ko mai ko yot chuli na. Ko mai ko yot. Ko yot. Video तो समाप्त हो गया।